pareeta, a bee be correctriŋ. Bee be correctriŋ. Muŋ ne agreement baalu niŋ Senegal teema, naata komi luntaŋolu bee be jiyaa jaŋ ne, bari i ye feŋ tandi fo airport o loŋ baŋ fo muŋ ne? N soŋ ŋa naa. I ye a loŋ, parking. N ŋa example faŋo dii i la. Biriŋ Senegal ye OIC host, i la airport o Yoff, a maŋ plane-olu bee park noo jee. Doolu taata Ziguinchor le, doolu taata dulaa doolu, airport doolu to. Because muŋ ne keta, airport ye parking space le soto. Anduŋ Gambia ne maŋ ɲiŋ beŋ siifaa organize. So airport la parking space, a depend-ta plane-olu la, i la dampoŋolu la waroo. Ate ɲiŋ plane miŋ bee ɲanta ka naa, plane ka taa fo 20 fo 10 fo 40, plane miŋ ɲanta ka naa, a bee te kundaŋ na airport to, wo loŋ tooɲaa ti. So muŋ ne keta, niŋ Senegal kaccaata, n te feŋ joo la for free. Plane miŋ ye a loŋ ko i maŋ kuŋ noo park noo jaŋ, i be i la moolu jindi la jaŋ ne, niŋ wolu be meeting-o la taariŋ ke, i ye taa i ye i batu Senegal airport, i ye park, i ye i batu. Fo niŋ i pareeta, i ye muru naa, i ye pick, i ye samba i la taa dulaa. Wo doroŋ noŋ. Wo is normal. A buka bii niŋ ite ye kulloo soto i la suwo kono, hewo, i la suwo kono. I la koridaa motoo miŋ, luntaŋo bee ɲanta ka, i bee te park la koridaa kono. Fo ite ye a fo la siiɲoo le ko ali te n baa la n na luntaŋo la motoo le park la. Fo moo ye a miira ko luntaŋo be laa la wolu la yaa. Wala wolu le be jiyaa la. Hani wonteŋ, wo ka happen le. Senegal niŋ Gambia ntolu bee kiliŋ. Senegal n ka favor ke i ye ne fanaŋ waati doolu. Niŋ Senegal ye conference soto nuŋ bii, i la airport maŋ plane-olu bee taa, ntolu fanaŋ si offer ka a fo ko ali naa doolu park n na airport. It's very simple. Wo doroŋ noŋ. Bari moo te laa la Senegal. Plane-olu miŋ ye a loŋ, n na parking is big enough though. Contingency loŋ, muŋ ne contingency wo loŋ ko niŋ i ye a tara ko minnu bee naata a maŋ kuŋ jee, bari niŋ a be kunta a maŋ jari ŋa taa Senegal. Bari n ko niŋ i ye a tara ko minnu bee naata, saayiŋ plane-olu, i ye a loŋ plane-olu i buka a loŋ dampoŋolu be wara la ɲaameŋ. Niŋ i ye a tara plane-olu naata fo i maŋ kuŋ n na airport o to, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le tuta, wolu si taa i ye park Senegal, i ye i la moolu batu jee. Bari wo faŋo a si ke faŋ a te ke la. Baawo n na airport parking enough bi jee le. Bari contingency loŋ ko niŋ i ye a tara a si ke. Baawo moo, i ko fankanta, i ko fankanta. A maŋ? Ahaa, wo loŋ ŋa n faŋ ne kanta ko doroŋ. Niŋ i ye a tara n na airport o maŋ moo plane-o bee taa noo, doolu si taa park Senegal. Wo doroŋ noŋ, bari a maŋ ke feŋ wo feŋ ti, wo is normal. Bari luntaŋolu bee, i be laa la jaŋ ne. Bari n si message filiŋ kanaŋ fo, wo loŋ ko doolu be n call kaŋ ne ka a fo ko alkaaloolu niŋ seefoolu niŋ almaamoolu muŋ na ne i maŋ i faŋ je, i maŋ i invite. I ye a loŋ, ɲiŋ mu organize miŋ ye a loŋ Gambia be a host kaŋ ne, i maŋ tara organize kaŋ, moolu ɲanta ka ɲiŋ kuwolu fataŋ fansa. Muŋ ne mu difference ti? Bii niŋ UN General Assembly be keriŋ New York, America la mansakundaa buka Americanoolu invite ka naa meeting-o to laa, because meeting-o maŋ ke pour Americanoolu ti, a mu pour members of the United Nations le ti. Wo le fanaŋ mu ɲiŋ ti, ntolu be ɲiŋ host kaŋ ne, ɲiŋ beŋo mu OIC la beŋo le ti. Ntolu le be a host kaŋ, because we are a member of the OIC, ntolu le be chairmanship-o taa la. Saayiŋ niŋ i ye a tara ɲiŋ be wo le ɲaa, moo 3000 ɲanta ka naa ka bo OIC bankoolu kaŋ. Niŋ ntolu ŋa n na hall-o fandi n na banku diŋolu la yaafandaa kono, miŋ ye a loŋ ko i maŋ haaju soto jee. Woto luntaŋolu be muŋ ne ke la, miŋ ye a loŋ ko wolu le ye haajoo soto jee? Woto moolu si a fahaamu wo ɲaa ko Gambia mansakundaa ye banku diŋolu bee le buuɲaa. Niŋ i ye a tara ntolu le ŋa a organize nuŋ, ntolu le taa mu nuŋ, ne ko banku diŋolu bee le bi naa, m bee ŋa n faŋ je jee, m bee ŋa tara jee. Bari ɲiŋ mu OIC summit le ti. Woto banku diŋolu, i si miŋ ke noo wo loŋ ko, i ye duwaa, i ye kayiroo sabati, i ye dinkiraa seneyandi, i ye mansakundaa support, a ye succeed. Bari ɲiŋ mu OIC summit le ti, wo loŋ ko, moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ haajoo soto jee, i maŋ ɲaŋ na ka naa duŋ wo hall-o kono. Baawo a be wo le